¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Yo soy Karen Chay y bienvenidos sean a un nuevo video en el canal. Así que vamos a empezar con este nuevo video. Bueno chicos, como dice en el título, hoy vamos a hacer 24 horas sin decir nada. O sea, 24 horas sin hablar. Bueno, y para comunicarme yo con mi familia, voy a comunicarme a través de una libreta o a través de mi teléfono. Pues bueno, el día de hoy va a descansar mi familia 24 horas sin escuchar que yo diga algo. Es que yo todo el día me la paso hable y hable y hable. Este 24 horas que empieza 8:24 de la mañana y nos vemos a ratito. No hay nadie ahorita. Bueno, vamos a empezar con este 24 horas, así que hay que estirar. Varias bromas malas después. Kevin, ven a comer. Habla, Kevin, para comer. Vamos a seguir viendo Metal Family. Métete a bañar, Kevin. No. Métete a bañar. 8 PM y 1 minuto. Ya me bañé. Porque si no llegan los zombies. ¡Mira qué mono!
Mi mamá. ¿Cuál mía? ¿Cuál? Mami. No, mamá está haciendo 24 horas y no está hablando. 12 en punto, medianoche. Bueno chicos, terminamos con este 24 horas. Al fin acabó, ya puedo hablar. Lo que vi este 24 horas es que a mis hijos les gusta que yo los hable. No están acostumbrados. Bueno, si te gustó el video, por favor dale un like. Y si tú no estás suscrito, te invito a suscribirte aquí abajito. Donde dice suscribirse y activa la campanita de notificaciones para que YouTube te vuelva a avisar cuando vuelva a subir otro video. Te dejo mis redes sociales. Y nos vemos en el próximo video. Adiós.